Ipapuning anak, ang puning banal ay Espiritu. Kapatid, anti mong anak na ringnuan ay duta mo, makatipon ta arap ning mapaglalang larawan na, ban parangalan tayo at manalangin, para king anggang kailangan tamo. Uli na ning itamatampang anak, aduan tapa mo impakalulot kapatawaran nin Diyos. Itamangan po. Mapamakalulong ipa, tinubod mi indivinong anak mo, banat busana kami, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bie. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo mi katapilan king milabas a panahon, kilingwan mi iting matas adangalan, mi kasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulong ipa, patawaran mo kami, king pamanisin ing mataktak king kasalanan mi, adwan mi ipakaluluan mo kami, mi biyebe sana kapilan man, anti mong tunay mong anak at tapat. Kakendalu, lawen meti, yatung tilpakanmu. Iyat-yat mo, kamat mo kekanginan, Maria ngalang lunis, Indonesia. Siklod tao po. Panalangin ning nobena, itangan po. Pakamalan ay indu ning ngalanan hanggang saop, manibat king krus, Jesus, binyana kaya kami, ban maging indumi, ika ing maganakan dili, ing malagud dili karing sablang indo. Malugod mo kayang balikdan, ika ming kaya kang anak, ngining adwan mi ing kaya kang saop, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang atso kapakete king yato, kaluguran na indo, biriyan mo di na kaya ka, king kasakitan aning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampong kapanaligan kinlugod ng ipa ni Diyos, tinggap mo ing kayang kaburian, hanggang emo atalos.
Ikami man ating keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan may bugna keng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamana na Indo, indake mo kami, king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kaming alangpat na, inlugod ni Diyos kaya kami, king pakibatanong ading panalangin mi, king bagay anong makanalulang lusok, makakayap kaya kami. Pasiknangan mula rin puso mi, banadala ming krus, anti mo indibinong anak mo, sopan mo keng makatalus, king ninuman darake king krus ng Kristo, alang sala indamakaya naman, king pangasobdi ng mebye. Lusok apakamana na Indo, ning isipan mila rin keng pigagap, ay mo pabusan in kalingwan mi, in kailangan ding aliwa. Maragul inugod mo karing aliwa. Sopan mo kaming ayapusan na ka, kabang manalangin kami, para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at tsuketi, makipagnobena. Paghamu-hamu mi kaya ka kekeng Indo, sopan mo kami sana magdalang kapasngawan, karing masakit ang pumaging alo. Dinar mo lang kapanaligan ding kalulu, at ding alang kapanintunan. Pamatalan mo la ring malungkot, maging mayansaing kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran, karing liligalig karela, at ibalik mo kin Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pakamala na Indo, sopan mo kami manginlag, king kasalanan ay mikawani kaya kami, king ipang at subanwa, at king balang metong at metong kaya kami, kimip mong kapanaligan kaya ko, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantuning mapanwalo mong Indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itangan po. Indo ning alananggan saop, pinili na kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la rin kekeng pamilya, king malusok mo lugod Indo. Manan na sana ang isakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa, ban kanita manatili lang kapat, king metong at metong kapilan man, at mikalugod la, antimono makananuy lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la rin sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ng Diyos, ibirasan ng parati karela, ingalimbawa na nintuni ay biye Kristiyano. Sopan mo lang paragul karing anak da, kinlugod at takot kin Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, banluguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karimilalalong ipanibala rin kaya nakanyeni. Dinan mo kaya ang masabal king dapat mindikilan, bangawan mi ing keking dake, kanita magisantunga nening kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale, anti mo in sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, sopan mo kami bandagul aldo-aldo, intune min lugod kin Diyos, at karing paraming tao, ban kanita ing katuliran apong kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya dunan king Indo ning alanagan sao, Santa Maria, Santang Birhen kinagling alam bakas kasalanan, kaya king Indo ning alanagan sao, ikayang makasalanan, mamasa kami kaya ko. Buhan mikapnuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu kinlugod ng Kristo karing hanggang tao. Buhan aldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimo ika. Ban maging mamu kamit mapakong babalub, anti mo ingkya kang anak, Yesus. Ban pitakutan mi, ipangabating
naning pamakikaluguran mi kin Diyos, kabang-kaba, pauli naning kasalanan ay emi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan, impakalulot na't kapatawaran Kristo, kin sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalos mi king Diyos, magsalitaya kay kami, karing mga palyari king biyemi, aldo-aldo. Ban aldo-aldo, manalangin kami, king mong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ng tukso. Ban atalos mi ingulaga ning pamanyambak king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Bandagod inlugod mi kang Kristo, ampo ka rin para min tao, kapamilatan ning maralas apamakinabang. Ban igalang milaring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilatan ning malugod ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi indangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismong obra mi, kimip nung sipagan at kalausan alug. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kay kami. Ban akilala mi indewakan na ning pamagdulap, king sarili ming kapakanan, ning atinamang mapiperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid, apami palaghanap, king pibandyan na niting yato. Ban idake milaring aliwa, king gelingan mi, para king kasaplala naning komunidad. Ban tanggapan mi ing keking katungkulan, king komunidad, king espiritu rin tapat, apapanyuyo. Ban ing banal a espiritu, tayranit pasignangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo, ampo ding pari. Bahan mi pagkalubang kaming dakal a bakasyones, king pamagpari at biye relihiyoso. Ban adala miya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epamakibalo kaya. Ban kinanumang atutuklasdat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan king in Diyos, yung makiupaya kay kami ang pokisabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob, king karinan ning ipang at subanwa. Ban kanita, matya kaming at king kapayapan, at pamakikasundo kang Kristo, ampo ka rin paraming tao. Ban mi pamatulan kami, king kamatayan, daring pakamalan mi king biye, pahuli ning kapaniligan mi, king ginunsinubling mebye. Banding kapatid ming miyangon na biye, agad na lang bidakayanan king pangasabli ng mebye ning anak mo. Ngini tahimik tamong manalangin para ka rin sarilitang kapagnasan. Itamangan po, Banal a Maria, sopan mo kami kering kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ng Diyos, manano na sanang mi payabot yan kaya kami, inga nalangga mong sao. Ginu binye mi Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumabot kaya kami, king balang penandit. Ibigyan mo kaya kami, ing grasyang maksakdal kami kaya, king nanumang kaya kailangan. Amen. Talakad na po.
Kinaguning pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Luklok tayo po. Maya payabak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katamong pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiabeta na naman po ding makatuking intentions. Ding kapasalamatan na po, ding sponsors, para king katlong aldoning at kapiyasan ng San Lorenzo Ruiz. Kambeda, magpasalamat la po, kambeda rin karelang pamilya, ni Sister Mila Mungkal, Edna Corpus, Jess Laus and family, Teresita David, Teresita Villegas, Cap Terence Napaw, Roland Mateo, Renaldo Bautista, Manalo family, Puring David, Angelo Maniti, Julie Santos, Edna Sarmiento, Vice Mayor Susana Siron, Aden Aguas, John Dominic Lising, Ian Carlo Lising, Diego Manalo, Leonardo Manalo, Bungay family, Mandy Di Marukut, Joseph Gonzales, Joan Anson, Farah Jean Abaya, Miriam Katikbak, Petronila Santos, Susan Bungay, Johnny Enim Padison, Daisy Gonzales, Lordinho Gadja, Hector and Myrna Quezon, Abel and Lydia Canlas, Ferilyn Di Macali, Alvis David, Fernando David, Lisa Sarmiento, Hamster Di Macali, Carl Francis Mendoza, Noel and Maribeth De Torres, Engineer Efren and Jet Manangkil, Alex UC, Doris Miguel, Amado Prado, Engineer Ding and Madel Pilaw, Ramon Sablan, Teresa Ann Sablan, Henry De Guzman, Kagawad Jan Sason, Catherine and John Salas, Pauline Magat, Maylin Fernando, Diosdado Nieves, Lita Gronates, Nola Bondok, Resti Tayag, Mike Alvin Torres, Maiden Torres, Domidador, Emily Sigua, Cow Family, Rosario Mercado, Julieta Maniti, Cleopas, Guadalupe, Councilor Roland Gonzales and family. Antimurin, kapasalamatan daring kaya katamo Ladies of Charity, kaniting aldoning karelang ning kapiyasan ning karelang patulunan San Vicente de Paul, di Sister Puring Rivera, Sister Betty Rivera, Sister Gloria Gosun, Felicidad Gonzales, Ana Marie Dison, Eduardo and Shirley Guarin. Kapasalamatan da naman di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzales, Sally and Francis Seller and family, Joe and Rose Valentino and family. Kapasalamatan da ring masusi king Aldodang Kebaitan, di Jonalyn Guarin, Lourdes Pineda, at Michael Nosawa. For the successful board exam, Jamaila de Ungria. Special intention, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Ditz and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Munsalan, Villamor and Selena Tolentino and family. Para king healing dari Megan Centeno, Norma Kiambao, Mark D. Kleiner Bayani, para king malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Juanita Bituin, Amalia Sumang, Bella Trinidad, Rosel Montemayor, Espiridion Kayana, Michael Alfaro, Bianca Marie Santiago, at Joy Manalo. Para king lananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remedios, Alfredo, Policarpio, Francisco, Buenaventura Junior, Clarina, Buenaventura Senior, Edelberto, Yuselio, Dulce, June, Andrea,
Ernesto, Cyrus, Romeo, Dorotea, Manolito, Generoso, Evangeline 9 days, Juanita birthday anniversary, at ding mayang unabi kanitang bagyuning ondoy, at ding baldang kaladwa king purgatorio. Ilagyan ng ipang po ng anak po ni Banal Espiritu, ng grasya ng ginutang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyagon ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, may payabak kay kaingan po, tapi piyesta, karing Ladies of Charity, ating tao kanina, piyesta nga lang tao, siyempre ping kay katang patulunan ni San Vicente de Paul, kabang ongoing kay katang Tidum Mass para king patulunan din naman ding katekista ating kay katang First Filipino Saint and Martyr San Lorenzo Ruiz. Bang kanita biyabetang matampang ganap kaniti si siyandala paring kasalanan tamot manyad tao at pakalulu king hapong Ginoo. Ikang memili kang San Vicente de Paul, ban maging instrumento na ning kekang dibinong pakalulu, Ginoo pakalulu. Ikang tikyana baka San Vicente, king pamanyuyo na karing kalulu, Kristo pakalulu. Ikang minyetala sa kaisipan kang San Vicente, at yatagan magluwalo, king tunay kasalpantiyanan, Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may pahintutu, pakaluluan na katamo. At king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Dala nakatangan sana, king biye, alanganga. Likaya king Diyos, di kakakas-kakasan, at kinyato, kapayapan, karitaw, kayang kaluguran. Likaya king Diyos, di kakakas-kakasan, at kinyato, kapayapan, karitaw, kayang kaluguran. Kinong Diyos, sarining banwa, Diyos ipang mayong paaya, pupuryan dakat parangalan, maligaya dakat sa samba, pupuryan dakat parangalan, maligaya dakat sa samba. Kinong Diyos, sarining banwa, Diyos ipang mayong paaya, pupuryan dakat parangalan, maligaya dakat sa samba, pupuryan dakat parangalan,
Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, pigkalumo kang Vicente de Paul, ing tetagan at kabanalan ning metong apostol, para king ikakayap ding pakakalulo at pangayubog ding pari. Sopan mo kesanang masigasig, misundo king kayang obra. At ihadon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ng banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, king libro ng Ezra. Inyang oras ning pamidaunahin, tinalakad ko ketang lugal, anong nuko migmalun, gabak-gabak ko imalan at balabal. Kay ba't siniklod ko at tinasding gamat ko, ban manalangin, king ginong kanakong Diyos. Ngako, o Diyos ko, ako makayat na kaya ko, pablasang marine ko. Ulira din kaya kaming dakal akasalanan, at susukdulo ang gabanwa. Manibat na king kapanwanan da, ring pipumpunan mi, ang ganang ngeni, menatili kami king maragul, apami kasalo. Ulira din kaya kaming kasalanan, mi pailalam kami karinggamat daring ngari, daring pagano, kami ding aparimi, pematera kami, kinuwapi bandyan, binihag, at biniliking alang kaparang kamarinayan. Dapat kin sinugling panahon, o ginong kaya kaming Diyos, meging malam ko, at pepayin tulutan mo, imakatakas lo, king pangabihag ding mapilan kaya kami, at ngini manuknangan payapa, keting banal ming lugal. Dininan mo kaming pamikatagon, ban mitimawa kami, king pangaalipan. Alipan kami, dapot ika o Diyos, mo kepe pa yung gulutan, king kaya kaming pangaalipan. Pepabal mo inlugod mong ekukupas, king kapamilatan daringari ning Persya, at pepayin tulutan da kaming italakad yang pasibayo, ing kekang templo, larinan ing paderno, at manuknangan payapa, king Huda, at Jerusalem. Ing amano ning Ginoo, mipuriya ing Diyos ang mabiyaya kapilanman, mamarusaya at kaybat at inyang pakalulu, mamaldugya king kalalaman ning lalamlabwad, at siya ing misasakdal king ibat king kasiran asakdal, karinggamat na alami atong mang miligtas. Uling agyang kinalat na ko karing bansa, pepakit na kaya kayo ing degulano agyamang karin. Parangalan niya arapaning balang mabibiyelelangan. Uling niyo ing ginong kaya katang Diyos, ingig pa at Diyos kapilanman. At ngayon isuryan niyo, nung nanu ing gewana para kaya kayo, at puryan niya kimit mong siwala, panwanan niya ing Ginoo ning katuliran, at parangalan niya ing ari ning sablang panahon. Para kako, parangalan ke ing kanakong Diyos, ating puso ko magsayayo kingari ning banwa. Bustan mo ding sablang tao, magsalita lo, dikil king kayang kamalan, at midalit king kapuryan king Jerusalem. Magbalik na kayo, ikong palpikasala, daptan nyo ing matulid arapana, magkang balikdan na kong mitmong kaya panloob, at ipakit na ing kayang pakalulu.
Ako ing sala ning yato, nga na ning Ginoo, ing tuki ka na ko, mikasaluyang babyebye. Alleluia, oh, Alleluia, oh, Alleluia, Alleluia. Ing Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king maya pabalita pangkang San Lucas. Inaos na lang Jesus ding 12 at dinina na lang upaya at kayo pa yan palual demonyo anpon pakayap karing mialiwang sakit. Tibura na lang namang manaral tungkol king kayarianan ng Diyos at pakayap karing masakit. Sinabi na karela, kayo magdalang nanuman king pamaglakad yu. Maski tukod, supot, pamangan, kwalta o imalan. Subali mo king susulod yu. No ka rin mang lugal at anggapan da kayo, manatili kayo king metong mong bale. Hanggang kayo lumipat, aliwang bale. Nung sakaling era kay tanggapan, lakwan niyang bale na ita. At ipagpagyo yung alikabok, karing kaya kayong bitis, antimong tutol laban karela. May kolaring alagad at may muntala karing baryo. Ipanaral da, ing maya pabalita. At pakayapan dala ring masakit, king balang lugal, pintalanda. Ing mayab ng balita ni kaya katamong kaligtasan. Gandang morning ulit. At happy fiesta. Parang matamlay yung mga ladies of charity. Talaga yatang walang handaan. Pero mayroon. Mamaya pa huwag kayong aalis. Pakakainin tayo ng mga ladies of charity. Dahil pista nila. Pagdiriwang sa patron, ang tagatatag nitong kongregasyon ng misyon or Vincentians. Ang pinaka-focus ay charity, pagtulong sa mga mahirap. Yan po si Saint Vincent de Paul. Kahanay niya rito si San Lorenzo Ruiz. Actually po, silang dalawa, kung isusuma natin ang kanilang ginawa sa buhay, ay itong ginawa ng mga lagad ngayon sa ating ebanghelyo. Sila'y nangaral ng mabuting balita. Si San Lorenzo ay nasama sa isang misyon sa akala sa bandadalhin sa China yata, napadpad ng Japan para sa misyon ng mga misyonero Agustino. At siyempre, ano bang pakay ng mga misyonero? Para maghatid ng mabuting balita ng Panginoon. Alam niyo po, nung bata pa lang ako at nahikayat magpari. Ang tingin ko sa pagpapari taga-alay ng panalangin ng mga tao sa Diyos. Yung lalapit mo yung idulog mo sa Panginoong Diyos yung mga panalangin ng mga tao. At saka ang nasa aking munting kaisipan bilang bata ay yung parang magliligtas ng kaluluwa. Ayan. Yan po yung mga bukang bibig na magliligtas ng kaluluwa. Kung yung mga superheroes nagliligtas ng mga nasa panganib, na ginagamit nila yung kanilang powers para iligtas yung mga naapi, sa parang yung pare na ililigtas, magsasalba ng kaluluwa. Kaya sa aking isipan po ganun. Pero siyempre pag pari ka na, masala mo na hindi naman pala ako makapagligtas ng kaluluwa. Hindi ko na maliligtas sa mga kaluluwa ninyo. Hindi ko naman talaga pwedeng mamagitan ako sa inyo sa Panginoon. Kasi iisa lang naman talaga yung tagapamagitan natin
At isa lang talaga makapagligtas sa ating kaluluwa, tayong lahat. Hindi kami mga pare, kundi tanging ang Panginoong Yesukristo lamang. Siya bukod talang ang tagapamagitan at makapagligtas sa ating mga kaluluwa. Then kung ganoon, anong papel ng pare? Anong papel nitong mga naordinahan? Ito lang po, yung binasa natin. Ito lang, yung ginawa nila. Tagadala ng mabuting balita ng Panginoon. At ano bang kahulugan pag tagadala ng mabuting balita? Ibig sabihin ba, yung mga walang pera, mangungutang, pautangan mo sila lahat? Yun ang mabuting balita sa mga humahanap ng mautangan. No, kaya kayo pong mga ladies of charity, kayo mga mabubuting balita. Kasi kayo may kakayahang magpautang. Marami bang may mga utang sa inyo? No, kaya mabuting balita kayo. No. O kaya, ano bang mabuting balita sa mga tao? Sa panahong ito. Hindi ba yung sana bababa ang presyo ng bigas? Bababa ang presyo ng gasolina. Yan ang mabuting balita. O kaya, mabuting balita, ayuda. Mahirap ka, ibibigyan ka ng groceries. Yan ang mabuting balita. O kaya naman, pag nasa bahay ka, bigla-bigla dumaan si Kobrador. At may nyambut ka. King wedding, o king loto. Yan ang mabuting balita. Yan ang mga concrete na mabuting balita. Kaya pag sinasabi po natin, ako tagahatid ng mabuting balita. Ano bang kahulugan nito? Ano bang balitang mabuting dinadala-dala natin? Samantalang kung titignan yung mga tao, iba ang konsepto sa mabuting balita. Normally, pag gusto mo siyang dalhan ng mabuting balita, ay yung something beneficial, monetary, financial. Yan swerte. Yung swerte. Nakasalalay, parang ang kahulugan yung material na mapapakinabangan natin. Kaya sa mga grupo-grupo po ang laging tanong ng mga tao sa mga pagsama sa anumang grupo, yung tanong ano bang mapapakinabangan ko dyan? Meron ba akong mapapakinabangan dyan? Ang pinupunto nila may pera ba dyan? Kikita ba dyan? Ganyan parang ang mabuting balita, yun lang. Pera, kayamanan, ari-arian. Yan. So, pag dito po, ang mga alagad, sabi rito, yung huling paragraph, sabi niya, at sila'y namunta sa mga baryo at ipinangaral nila ang mabuting balita. Ano bang sinasabing mabuting balita? Namigay pa sila ng pera? Namudbud ba sila ng kayamanan? Anong mabuting balita ang dinala nila? Gayong sila'y mga mangingisda. Except for Mateo, siguro maraming pera pa kasi tax collector. Pero the rest, namigay ba sila ng pera? Namudmud ba sila ng kayamanan? Ano bang mabuting balita sinasabi rito? Well, yung pinaka first part po sinabi ng Panginoon, sila'y isinusugo para at binibigyan ng kapangyarihan para palayasin ng demonyo at pagalingin ang mga may sakit. At alam niyo po, pag demonyo, ibig sabihin yung nagpapasama sa atin, yung nagpapahirap sa atin, yung sumisira sa ating pagkatao, sumisira sa ating kabutihan, demonyo, at iba-ibang sakit. Noon po konektado lagi
Para sa mga Hudyong kanilang pag-iisip kaya may sakit ka kasi may kasalanan kang ginawa. O kaya may sakit ka kasi yan, sinapian ka ng demonyo. Ang sakit ay laging associated sa kasalanan. At ang kasalanan ay laging bunga ng pagaligwat, ng pamanaligwat na ng demonyo. Yan. Kaya ano yung mabuting balita nito? Kung titignan po natin, ang hatid ng Panginoon ay pagpapagaling. Ang mabuting balita ay kagalingan. Ang mabuting balita ay kapatawaran, pagpapatawad sa mga nagkasala, sa mga nagtampisaw sa kasalanan, may kapatawaran. At ang hatid ng Panginoon ay ganap na kalusugan o ganap na kagalingan. Kaya ito po yung siguro papel namin mga pare, tagahatid ng mabuting balita, yung kagalingan ng Panginoon. Anumang mabigat na kasalanan nating nagawa at ngayon ay pinagdudusahan natin, may kapatawaran. Anumang sakit nating ngayon ay ating hinaharapan o kaya tinitiis. Mayroon Diyos na hangad niya ang ating kagalingan. Kaya, in other words po, kung susumayin natin, ang mabuting balita ay mayroon tayong Diyos na mapagmahal. Mayroon tayong Diyos na mapagpatawad. Mayroon tayong Diyos na hangarin niya ang ating kaligtasan, ang ating kagalingan. At hindi po ba yan ang ginawa lang naman ito? Ang pagpunta nila sa mga iba't ibang lugar, ay ito lang hinatid na mayroon tayong Diyos na mapagmahal. Mayroon tayong Diyos na mapagpatawad. At yan po ay mission ng hindi lang kami mga pare. Yan ang mission nating lahat. Ang tagahatid nitong mabuting balita. Sa pamagitan ng ating pagkabinyag, tayong lahat nabilang sa pamilya ng Diyos. At ngayon, mission din natin ang maghatid nitong mabuting balita na mayroon tayong Diyos na mapagmahal, mapagpatawad, handang magligtas sa ating lahat. Kaya sa pamagitan po nito, dapat makapagbigay tayo ng pag-asa, lakas ng loob, kaliwanagan sa mga natutuliro, sa mga nalalabuhan sa buhay. Ayan ang pinakapapil natin ngayon. Tagahatid ng mabuting balita. Mayroon pong isang magandang pangalan. Na madalang na lang ngayon parang wala na akong nabinyagan na ganitong pangalan for so many years. Pero mayroon pong isang magandang pangalan. Ang pangalan nito ay Christopher. Christopher. Alam niyo po bang kahulugan ng Christopher? Kristo, siyempre, Kristo. Yung fere, tagadala. O bearer. Bearer. Bearer of Christ. Pag Christopher, you are a bearer of Christ. Bit mo, dala-dala mo ay si Kristo. At si Kristo po ang mabuting balita. Si Kristo ang, para sa atin, pag-asa natin. Christopher. Nabanggit po minsan ni Father Jerry Orbos, ito ginamit niya, Christopher. Sa atin kung minsan, hindi natin daladalang mabuting balita. Hindi natin daladala si Kristo. Mayroon problema fair, sabi niya. Ang palaging bibit-bit-bit, daladala. Pag nakita mo, puro problema fair. At siguro po, dito sa Pilipinas,
Mayroon din. Mas marami dito. Kurakot per. Yung dala-dala, kurakot. Ang hangarin malimbat ang pondo ng Pilipinas. O kaya naman baloktot per. Baloktot ang dala-dala. Katiwalian ang dala-dala. Kayo po, ano bang lagi niyang bit? Dala-dala. Saan man kayo mapadpad? Saan man kayo mapunta? Baka ang dala na niyo man galit per. Lagi kayong galit. Mainit ang ulo. O kaya pwede naman masungit per. Kasungitan ng dala-dala. Kahit sinong makaharap, ang taray-taray. Parang bit ang buong mundo sa problema. Kaya laging masungit. Ang araw pong ito, sa dalawang santong ito, pinapaalala sa atin, tayong lahat dapat kung mayroon tayong dala-dala, mayroon tayong bit, ay tagadala tayo ng mabuting balita. Ang Panginoong Jesucristo, dala-dala natin kanyang pagmamahal, pagpapatawad, ang kanyang magrasyang hangaring maligtas tayong lahat. Kaya naway ito po yung tunay ngang mangyari sa ating lahat, lalo na ngayong pista ni Saint Vincent de Paul. Tayong lahat ay maging Christopher, tagadala kay Kristo, bit si Kristo, ang kanyang mabuting balita. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa painting mga kailingan, tayong lahat na binigyan din ng kapangyarihan ng Panginoon para hiatid sa lahat ang kanyang mabuting balita ng kaligtasan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Para King Santa Iglesia Katolika, maging metong tasa ng tunay manalangin ay Iglesia, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang bansa, manatili sa busaldo, ing kayarianing Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang daralan kasakitan, atoklasan da sana, ingking kapamilatan ng karelang panalangin, miras karela ingkas ngawan, king karelang kasakitan, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, mabiyasa tasa ng manalangin, at tanggap king kaburyaning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni, adwanta mo po yung sarilitang kapagnasan. Uy, paming at sibanwa, kinggan na kamo, ipagkalod mo ring panalangin mi. Datang yasayang kayarian mo, karing puso ring sablang tao, tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. O Ginoo, sa upan may San Vicente de Paul, banapakyapusan ng lugod, apag masusyan mi kariting misteryo, kapamilatan ng upaya niting sakripisyo, maging kalugod-lugod kami naman sanang ayin keka. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo manatili kay kayo, yet na yorem puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos namo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang alubos mayupaya. Ibabayo may Santa Iglesia king balang panahon, kapamilatanin pamipalto mong lalaki at babaeng makapasubali king kabanalan, babya patutuking kaya kangalang kupas alugod. Agaganda kami kapamilataning biyarang bayani at sa saupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin. Ban maging mabiyakeng tanda ning magigtas mong upaya. Ulinita kami sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit mi kaya kang ligaya lantok ng aming babye, kapurian kaya ka. Diyos ang ayong Aya, mitnuyeng banwa, mitnuyeng yatu, kingkekang liga, aya, o sana, kingkakatas katasan, o sana, kingkakatas katasan. Wahanwa yaking daratan, kilagyuning Ginoo. Wahanwan yaking daratan, kilagyuning Ginoo. O sana, kingkakatas katasan. O sana, kingkakatas katasan. Kingkakatas katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at daya ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daw kusang loob, king pamaylasa at kamatayan. Kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira sa nabinyene ka rin kayong disipulo nga natanggapan niya iti kong anat ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyan ng kalis, karing kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kana akong daya, yung daya ng bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sa blang tao, ban kita may patawaran na rin kasalanan. Naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan niyo pa ang kamatayan at pamanyabli na may biyan ng anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka
ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmamaming pagamwa mo, king ikaming ansa ng misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mewoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban maganap ikilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakamula naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang sibling mihe, ading sablang may yangon na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kingan, gawan mo kingang karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kaya be ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya be ring apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalangin tayo, mong kapanaligan at lugod, tingib pa, karingamanong, tiro ng Ginoo kaya katamo. Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malagod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, bang king kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sa babalik doon, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ika mabibi at maghari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sa kapilan man kaya kayo. May kakapatad tamangan po, masyatang yaning pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo. Akala
kami, kapayapaan. Ibigay kami, kapayapaan. Ibigay kapayapaan. Ibigay kami, kapayapaan. Ibigay kapayapaan. Yang malugod tang Ginoo, ing kordero ng Diyos, ing may pabalita, ing kaligtasan, ing milalako, king kasalan ng mabilog ayato, noon tamong kimbirana, kaniting banal ng komunyon, Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasming amana mo, tumayap na ako.
Manalangin tamo. Ginoo, pakiramdaman mo ring panalangin din kaya kang pepakabisyan, karing sakramento mong iba't banwa. Mananasan ang ding alimbawan at panalangin San Vicente de Paul, sa pandaking makyapus, king kaya kang anak, king pamanaral na king may pabalita, karing kalulu. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong, Ginoo manatili kaya kayo, at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, ampuning anak, ampuning banal Espiritu, may yari ng kakatang kapag masusyan, o may tanang ini, lugaran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, at maya poras, magandang araw, marami pong salamat. Aldo kang Maria, kakalek en magsinta, ulinyay kekenindo, malukot kekendu, king dalisek amamuri, king reynang matasdili, ausan mia birenindo, malukot kekendu, king dalisek